Электрондық оқулықтардың қазақстандық платформасы бүкіл әлемдік байқауда үздік деп танылды. Топ IQ стартап жобасы мектепке ауыр сөмке тасымай-ақ кітапта бар бүкіл ақпаратты онлайн көруге көмектеседі. Идея авторлары Лондонда өткен білім беру технологияларының халықаралық мамандандырылған көрмесіне қатысып, тұсаукесер өткізді. Бет Шоу 35 мыңнан астам оқытушы мен білім саласының мамандарын біріктіретін дүниежүзілік көрме. Жиналғандар жаңа технология мен инновациялармен танысып, өзекті мәселелердің шешімін іздейді. Мы очень рады представлять. Халықаралық аренаға отандық өнімімізбен шыққанымызға қуаныштымыз. Бұдан да жоғары белестерді бағындырып, Қазақстанды жақсы қырынан таныта береміз деген үміттеміз.